Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хаксене сӑлтавсӑр хӑпартмалла мар. Республика Пуҫлӑхӗ лавккасемпе пасарсем тӑрӑх черетлӗ рейда тухрӗ. Сиенлӗ йӑлана хирӗҫ. Паян пӗтӗм тӗнчипе пирус туртассипе кӗрешеҫҫӗ. Йӳҫӗ тӗтӗм сарӑлать. Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакансем ҫӳп-ҫап полигонӗнчен тӗтӗм шӑрши килнипе аптӑранӑ. Хаксем сӑлтавсӑр ӳсмелле мар. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсенче пулчӗ. Хаксемпе кӑсӑкланнипе танах вырӑнти таварсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗ. Пӗрисем сутаҫҫӗ, теприсем илеҫҫӗ. Шупашкарти ял хуҫалӑх пасарӗнче ир-ирех ҫынсем хӗвӗшеҫҫӗ. Ытларахӑшӗ кунта пахча ҫимӗҫ туянма килет. Ҫӗрулми килограмӗ 8 тенкӗрен пуҫласа 10 тенкӗ таран, хӑяршӑн 40 тенкӗ ыйтаҫҫӗ сутакансем. Ытларах хамӑр патра ӳстернӗ пахча ҫимӗҫе сутма тӑрӑшаҫҫӗ пулин те ытти регионтан, уйрӑмах кӑнтӑртан пахча ҫимӗҫ кӳрсе килекенсем те чылайӑн. Миҫе ҫул ӗҫпе ӗҫлетӗп? 20 ҫул. Сирӗн уже тахҫанхи ҫыхӑнусем ҫыхӑнса кайнӑ, да? Постоянный фермерсенчен летре? Вырӑсӗ, тутарӗ, узбекӗ кам кӑна сутмасть пуль Николаев урамӗнчи пасарта. Кашнийӗ хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтусене республика Пуҫлӑхне пама пултарчӗ. Сутӑҫӑсене кунта хӑҫан общество транспорчӗ пуласси, пасарта вырӑн тара илессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем кӑсӑклантарчӗҫ. Вырӑнта татса паман ыйтусене эрне вӗҫӗччен уҫӑмлатма шантарчӗҫ. Малалла республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарти тӗп пасара ҫул тытрӗ. Кунта ялта пурӑнакансем мӗн сутнипе, тавар хакӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Сад-пахча ӑстисем валли мӗн кирли пӗтӗмпех пур кунта. Чечек калчи, улмуҫҫи хунавӗ, вӑрлӑх, пӗтӗмпех хамӑр тӑрӑхра акса ҫӗнтернисем. Хусамӑр килте тунӑ продукци. Укроп, курӑк, сухан, симӗс сухан. А вырӑнсем мӗнле тӳлетӗр? Вырӑн хӑҫан сахалтарах илеҫҫӗ, хӑҫан нумайтарах илеҫҫӗ ӗнтӗ. Пысӑк спасибо пире вырӑн парса ӗҫлеттерсе ял хуҫалӑх продукцине сутма вырӑн парса усранӑшӑн. Пӗрисем калча сутаҫҫӗ пулсан, теприсем аш-какай сӗнеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ытларах хамӑр патри тавар сутнишӗн хӗпӗртерӗ. Ҫичӗ ютран кӳрсе килни мар, хамӑрӑннине нимӗн те ҫитмест, терӗ вӑл. Сутӑҫӑсем пысӑк лавккасемпе тупӑшса ӗҫлеме йывӑртараххине пӗлтерчӗҫ. Ку тӗлӗшпе куҫса ҫӳрекен лавккасем йӗркелемелле. Хаксем кӑшт йӳнӗрех пулсан илекенсем те тупӑнӗҫ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ку лавкка Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ пысӑк лавккасемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнчех. Таварӑн 70 проценчӗ республикӑра туса кӑларни. Пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре куҫнӑ май Михаил Игнатьев хаксем тӗрлӗрен пулнине асӑнчӗ. Кун пек тӗрӗслевсене вара малашне те ирттерессе пӗлтерчӗ. Илекенсем валли паянхи куна пӗтӗм майсем пур. Кам мӗнле продукци илес тет, вӗсене валли пурте пур. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, Шупашкарти пасарта пулнӑ май каласшӑн ҫавна. Кашни ҫул лайӑхланнӑҫемӗн лайӑхлатса пыраҫҫӗ майсем илекенсем валли, ҫавнашкалах сутакансем валли. Чӑваш Ен наци телевиденине Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнар ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем шӑнкӑравларӗҫ. Вӗсене ҫӳп-ҫап пӑрахмалли вырӑнта пушар тухни канӑҫсӑрлантарать. Вӑл Ҫырмапуҫ ялӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫӳп-ҫап куписем ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫӗрле ҫунма пуҫланӑ. Ку вырӑна ҫӳп-ҫап пӑрахма Ҫӗрпӳ, Красноармейски, Канаш районӗсенчен килеҫҫӗ. Йӳҫӗ тӗтӗм ҫывӑхри ялсене те ҫитнӗ. Лару-тӑрӑва ҫынсем социаллӑ сетьсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Ачасем ҫуллахи каникула аслашшӗ-асламӑшӗсем патне канма килнӗ. Халӗ вӗсен ҫуннӑ пластик тата резина шӑршипе сывламалла. Ҫӳп-ҫап пӑрахмалли вырӑнта пӗр гектар лаптӑк ҫунать. Республикӑри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх, пушарнӑйсем ҫулӑма сӳнтернӗ. Халь унта кӑштах тӗтӗм йӑсӑрланать. Ку ӗҫ тӗлӗшпе акт ҫырнӑ. Ӑна Роспотребнадзора ярса панӑ. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Андрей Кириллов каланӑ тӑрӑх, вӗсем ҫак инкек пирки пӗлеҫҫӗ. Полигонра халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Саппасра шыв пур, ҫӗр кӳрсе килнӗ. Ӑна халӗ техника тикӗслет. Ҫитес икӗ кунра ҫӳп-ҫап пӑрахмалли вырӑнта тӗтӗм йӑсӑрланма пӑрахмалла. Наркотиксене пула Раҫҫейре ҫулсерен пин-пин ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫамрӑксене сывлӑхшӑн сиенлӗ йӑларан упрас тӗллевпе вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалла. Чирлисене вара вӑхӑтра пулӑшмалла. Наркотик сутакансене тытса явап тыттармалла. Наркӑмӑш ҫаврӑнӑшне пӳлмелли мелсем пирки Федерацин Атӑлҫи округӗн регионӗсем хушшинче ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн генеральнӑй прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев ертсе пычӗ. Сергей Зайцев палӑртнӑ тӑрӑх, интернет уҫлӑхӗнче наркотиксем, психотроплӑ тата ӑс-тӑна минретекен япаласем ҫинчен калакан информаци нумай. Ҫӗршыв прокуратури наркотик сутакан 9000 яхӑн сайт тупса палӑртнӑ. Икӗ ҫулта кӑтарту икӗ хут ӳснӗ тет Раҫҫей Федерацийӗн генеральнӑй прокурорӗн ҫумӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗн ҫумӗ Алексей Сухов каланӑ тӑрӑх, наркотиксен 98 проценчӗ Афганистанран килет. Ҫул ҫитменнисен хушшинче наркотиксемпе алхасакансен шучӗ ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та регионсенчи наркотиксене хирӗҫ кӗрешекен комисси ӗҫченӗсене профилактика ӗҫӗсем ирттермеллине аса илтерчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхри кӑтартусемпе республикӑра наркопреступленисен шучӗ 17% чакнӑ. Кунта профилактикӑпа шырав мероприятийӗсем, акцисем ирттернин тухӑҫӗ те пур. Республикӑри волонтерсем вара паян тепӗр наркӑмӑшпа кӗрешрӗҫ. Акцие вӗсем паян пӗтӗм тӗнчери пирус туртассипе кӗрешмелли куна халалларӗҫ. Алена Васильева ҫак акцие ахальтен тухман. Медицина факультетӗнче вӗренекенскер сывлӑх чи хаклӑ пурлӑх пулнине ӑнланать. Туртни вӑл питӗ сиен, вӑл ӳпкене пӗтерет. Эп хам туртса курман, вӑл маншӑн эп япӑх тесе шутлатӑп ӑна. Ҫынсене туртнишӗн юратмастӑп. Хулара пурӑнакансен хушшинче те туртма пӑрахнисен чылайӑн иккен. Хӑшӗсем ҫак киревсӗр йӑлана сывлӑх хавшанӑран пӑрахнӑ. Теприсем вара кӗсье самай ҫӳхелнине палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчипех пыракан акцие Чӑваш Енре те хастар хутшӑнчӗҫ. Республика тӳремӗнче специалистсем пирус туртакан ҫынсемпе уҫӑ калаҫусем йӗркелерӗҫ. Чир-чӗре тупса палӑртма тӗрлӗ тӗпчевсем ирттерчӗҫ. Унсӑр пуҫне туртакансене тухтӑрсем усал йӑларан хӑтӑлмалли мелсемпе паллаштарчӗҫ. Кашни ҫыннӑнах сывлӑхран хакли ҫак тӗнчере нимӗн те ҫук. Пирус туртни вара ахаль те хӑш-пӗр чухне хавшак сывлӑха тата хавшатма пулӑшать. Ҫавӑнпа та кашни хӑйне юратакан ҫын, кашни хӑйӗн сывлӑхне упракан ҫын, паллах, сигаретран туртма пӑрахмалла. Чӑваш Ен фонд волонтерӗсем республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче, суту-илӳ центрӗсенче, транспорт чарӑнӑвӗсенче пулчӗҫ. Киревсӗр йӑлана пӑрахма чӗнекен буклетсем валеҫрӗҫ. Паян Раҫҫейри адвокатура кунӗ. Чӑваш Енри адвокатсем пиллӗкмӗш ҫул професси кунӗнче пӗр-пӗринпе тупӑшаҫҫӗ. Вӗсем ҫӑмӑл атлетика тата футбол енӗпе турнир ирттереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ уява уҫнӑ май спорт сывлӑха упрама, кӑмӑла ҫирӗплетме, пӗр-пӗринпе хутшӑнма тата коллектива пӗрлештерме пулӑшнине палӑртрӗ. Адвокатсене кулленхи ӗҫӗшӗн тав турӗ. Эсир ҫынсен, предпринимательсен прависемпе интересӗсене хӳтӗлетӗр терӗ. Иртнӗ ҫул ҫеҫ адвокат палати пин ытла тӗслӗхре тӳлевсӗр пулӑшу панӑ. Паян ҫак тытӑмра 338 ҫын ӗҫлет. Пурӗ 124 пӗрлешӳ. Ҫапах та хальлӗхе хӳтӗлевҫӗсем ялсенче ҫителӗксӗр. Ку вӑя, ку вӑйӑсене ирттерме пирӗн шухӑш кӗрсе пилӗк ҫул каялла вот ҫак хамӑр адвокат кунне уявлас ирттерес тени пирки шухӑшласа ҫавӑн пек шухӑшларӑмӑр ӗнтӗ эпир. Мӗншӗн тесен пирӗн адвокатсем хушшинче спортсменсем нумай. Хамтан те ҫавӑн пекех пулнӑ-ха ӗнтӗ малтанах. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек ларса шухӑшларӑмӑр та вара ҫак куна паллӑ ирттерме тесе спорт праздникӗ тума шухӑшларӑмӑр. Паянхи куна эпир ирттеретпӗр пирӗн дистанцисем 100 метр, 400 метр, 800 метр. Канат туртатпӑр, турникпе туртӑнатпӑр. Вӗҫӗнче вара эпир адвокатсем хушшинче турнир мини-футболпа ирттеретпӗр. Кирпӗч хуракансем, штукатурсем, плотниксем. Инкос пӗрлешӳре тӑрӑшакансем професси конкурсӗнче тупӑшрӗҫ. Ӑна строительство фирми 25 ҫул ҫитнине халалласа ирттерчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Инкос пӗрлешӳре кирпӗч хуракансен ӗҫӗ кал-кал пырать, стенасем кӗске вӑхӑтрах хӑпараҫҫӗ. Пӳрт хумӗсем хулӑн, ҫиелтен кӑна мар, пӗтӗмпех кирпӗчрен купалаҫҫӗ вӗсене. Кун пек ҫурт ҫирӗп ҫеҫ мар, ӑшӑ та пулать теҫҫӗ ӑста строительсем. Коллектив никӗсӗ предприяти йӗркеленсенех ӗҫлеме килнисем халӗ вӗсем ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ӗҫӗ пур яланах, ӗҫсӗр нихҫан та тӑман. Коллектив пирӗн питӗ туслӑ, пӗр-пӗрне ӑнланатпӑр, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, ҫамрӑксене вӗрентсе пыратпӑр. Стенасем купаласанах ӗҫе штукатурсем пикенеҫҫӗ, аллисем вӗсен вӑр-вар, палӑртнӑ ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫурт стенисене, кантӑк тата алӑк анисене тикӗс кӑларасси шӑпах вӗсен тивӗҫӗ. Пӗрре пӑхсан ку ӗҫ пӗрре те йывӑр мар пек туйӑнать, анчах та стенасем илемлӗ те тӳрӗ пулччӑр тесен самай тар тӑкма тивет. Малтан йывӑртарахчӗ, аслӑраххисем вӗрентсе те каран ал уже хӑй хӑнӑхса ҫитет те хӑвах кӑларан уже малашне. Инкос пӗрлешӳре ӗҫленӗшӗн эпӗ мухтанатӑп. Инкос ҫӗклекен ҫуртсем пахалӑхпа тата хӑйне евӗрлӗхпе палӑрса тӑраҫҫӗ. 25 ҫул хушшинче фирма строительство рынокӗнче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма ӗлкӗрнӗ. Волжский-1, Волжский-3 микрорайонсене шӑпах вӗсем ҫӗкленӗ. Инкост пӗрлешӳ тулли циклпа ӗҫлет. Хӑйсемех пластик чӳречесем кӑлараҫҫӗ, алӑксене те кунтах тӑваҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Ҫӗнӗ хула микрорайона ҫӗклеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта шкул та, ача сачӗ те, поликлиника та пулӗ. Хваттер хуҫи пулас текенсен 48 56 38 телефонпа шӑнкӑравламалла е пӗрлешӳ офисне килмелле.